Mga layo kakipag-adatan sa manayan na sige-sige din yang kai adika pido Iran na yang kai Amerika Israel niya panutul madakluto yang ulog mga helicopters mga US jet fighter yang kai Amerika sa tadangan tanong sa mapya pamamakinggan yang kai idol Masakaw explain kabar sa Basang Ranao. Peter wagi nga Iranian Air Force na adungo no to somia ulugiran. Ayamanan niya na jet fighter ay ningaranan sa A-10. Asirang ko na imiya sugat, miulog sisag yang marani sa karagatan sa nga State of Hormuz. Ako pa kaya di magispayari. Allahu Akbar. And as a multiple incident involving American aircraft unfolded, nagyang kaya tigyan akapupunga ulog. Agyang kaya mga aircraft, o di na mga jet fighter, helicopter. Agyang kaya mananyan na American na unfolded. Di iya tigin ketagu ka pkaila yung bel amata. Away, agyang kaya kapangulugiran, nagukap nga susugutian na di iya tigin ke ay mananyan na di iya kesapangan ka pkailay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. The New York Times reported that the second U.S. Air Force aircraft had crashed in the Gulf, with U.S. officials confirming that one of the two pilots had been rescued within search effort continue for the others. Namya panutul mismo agyang New York Times. Ayamanan yan nagyang iko na ikadua, a U.S. Forces aircraft crash in the Gulf agyanan so miya crash isagyang kaya ayamanan yan sisagyang Gulf ay manan yan nagyang Middle East ay manan yan nagyang iko na New York Times reported na miya panutulian nagyang tigin na ikadua US Air Forces miya crashan sisagyang Gulf with US official confirming na confirm magyang US official. Of the two pilots, nagyang ko na dua piloton na miya recoveriran, ay manan na miya rescueran. Agyang kay dua katao driver sisagyang na jet fighter na miya rescue ko nagyang kay Amerika na ayamanan yan na miya binasa so aircraft. Allahu Akbar. The New York Times reported according to the report the sama no to na dua to agyang to stealth na miya rescue ginadua na miya rescue suya manan yan na mga driver. The New York reported second according to the report kising ka na mga staray pangkatan ka miya kadagdagal na problema na daw diyan na nakikaukid na alhamdulillah. According to the report the A-10 Warthog went down near the Strait of Hormuz kate. Sa manan na ikadwi nga miyaulog sa nga Strait of Hormuz. Yang ko na A-10 Warthog asumiyong nga iyatigya miyaulog atigyan sisaging marani sa karagatan sa nga Strait of Hormuz around same time the another US aircraft was shot down over Iran. Sama no to na dua miyaulugiran nun sa nga namarani sa Strait of Hormuz nagugyong utay sound na auto. US aircraft was shot down over Iran. Nasoko na tigin Swiss sound na roa tigin miyaulog sa gingaya gilo pa Iran. Iranian authorities said their air defense had destroyed a US fighter jet over central Iran, describing it as a complete loss. Iranian sources indicated that the aircraft was brought down during ongoing hostilities with search operations still underway at the crash site. So giyang kaya bubago na ay manan yan na Peter wag yang Iranian authority. Agyang tigin na miya ulugam had destroyed miya binasa miya ay manan yan na US fighter na siya tigin na siya tigin miya ulug si sagyang kaya kalangitan na miyaulog sa giyang derpa Central Iran agi tigin na complete loss manan yan na kaya kaptuba na kiranday. Iranian sources indicated that the aircraft na Peter wag nga Iranian
nagyang ako na aircraft was brought down na miyaulog kunay. Why? Si sagyang kapapantagan na dirandi ka panimbak sa moto, nagyeso pa sindut-sindut tumangwa na modud sa bomba. Na miya sarba ko pakaya kwan. Ay man niya na miya ulug yang kwan Iran. Sid na tigin sa gyang di final di ka tidawa o di na final di ka bebeto. With search operation still underway. Nasama na tigin nagyang di ka pluluba are jabar mametek. Di ka pluluba si sagyang mga driveron paya pelotoron. Ay man na sama na tigin na disiran di pluluban. Dasiran mga toton. Report cited by Al-Mayadin and earlier cover noted uncertainty over the aircraft type involved in the downing Iran, while Iranian source described as an F-35, while other account pointed F-15. The US has not clarified geso di ang diterot. Aman na niyan na sukaga iron sukaga Why? Shout out Faiza M. Sheikh 50 star, sokran. Why? Di malapis ang na 50 star ka. Ay manan yan, nakagay na, so di tayo din discuss na, piya ke ilay Iran, suga pa. So miya nga uluga, sunsumin ba ito na Iran, piya ke ilay, na F-15. Ugid na, sikon sa Amerika, na dumini-clear sira na adam pa na miya da F-35. Agi, so pinaka-high-tech o na stealth. Why? Adun ko pa na miya da. So manan yan, na ayaw miya confirm mo na Iran na isa. Ugid na, giyang gaya Amerika na Peter Iran na 2. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Benda ke miyasugata hipo-hipo. Udi na akuan. Ay manan yan na miyasugata tabang wala. Miyawuluga isa. Di katawan na Iran. Iran may report. Ugid na, any report aging Amerika. Miyada aging gaya F-35 stealth. So sama niya mabangsa ko, nag-i-edi siya din discussion. Nag-i so details o miya nga ulog a jet fighter Iran. Apa ditero nagyang kaya man yan, so matotal tanubin kan magad. Ay manan yan, nagyang Amerika na Freeport, nagyang kay Israel na Freeport. So dira na idi pa katugma-tugma, nakauta tigiran na adna miya, duti man na miya, si miya ulog sa nga nakaragatan na Strait of Hormuz, adna miya nga ulugun sa mismo si sagyang kaya agap Iran, adna man natigin na miya ulugun sin sagyang kaya currently, ay man na tunoto kaya pakukita niya no to. Nga, sin natigin si sagyang kaya man na niya na ongoing hostilities. Sid mismo atigin si sagyang kaya oras na kadika tidawa na yaman na niya na miya nga ulog aging nga sabag yun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayaman na niya na rin mga pagarya na pekataman no ni Trump. So, diniyan di ingululan. Uwid na ayaman po ditero na Iran. Nawatigyan, if you kuan ang tagya para kuan era nun. Manan yan naging kaya Amerika ganyan di pangangalakan naging Iran sa ground attack. Na ipasimbagaging kaya Iran natigin na manan na bring your good fighter. Why? Nanayaw na miskano. Why? Saya manan yan na giyang kang gubat yo. هلیکوپتر آمریکا من نیرو نظامی من یک دست بزا به نازمت بزا Grabe ako mga tiga sa mga tao. Giyang kaya helicopter so kuha na. Miyele anyway, so Black Hawk daw na. Na di rin di peluluba na giyang kaya jet fighter. Driver. Arsad Pananggi. Rabong. Di rin di peluluba na giyang rescue ng mga pilot yang ada. Kagigian na stealth, giyang na mga jet fighter ang akuan, Amerika, na dapan beto, kaandid ni kapakaditig yan sa marani, subumba, na automatic, giyang utuwa, badi ko na utay tudungon, automatic utuwa, andid ni makabaw sa, kasugatan din, na dapan beto na lumika, na minilibudid ng uta mga akuan, piloton. So gina ni di peluluba ng mga piloton. So giyang video, waya di malibeta, mabuba nga di ka palibot aging nga duti man na kuan Black Hawk down. Na pumili na ako mga tiga sa Iran kay bata ka duwa ka taw na miya ka bububa sa helicopter na timba ka ni Iran na tiga ka na ko yaway.
Kata petimba ka na nga dua kataw. Na ayabu kapuro nga apelin, na benda telot tema na poste. Helikopter Black Hawk, Allahu Akbar. Rescue operation fails, helicopter hit kata. Ay manan yan na ketusan ni wango to ati ditanu di pamagusain. Dua teman ang mga stealth F-50 dan F-35. Na pro aya order na pluluban rescue na giyang na mga pilot. Ngayon no, because they are confident kung tadi yang dipanutul na basta ang beto, basta mau tanong pa ng ko so dan yang panang beto na automatic apkel ka ano to na kipetek. Agi yang utama na niya na mga pilot ro. So sigurado sila na yaman na niya na buhay pa ang mga taong yan. So gina ni kaya lengan ng mga helikopter ra ni man to. Kadiran sa nimbu benog na aatangan mambong yung mga kuwan. Aatangan mambog yung mga civilian. Ino kuwan na rin ka mga civilian na dikiran di manimbak. Following the downing, the U.S. military lands a search and rescue mission involving Black Hawk kata. Helicopter and C-130 Hercules aircraft according to Tasnim News Agency the operational failed. Mielay siya tigyan na yamanan yan agiyang ay Amerika na diren di pangilain rescue. Agiyang gaya yamanan yan na mga driver sa agiyang gaya jet fighter. Agiyang ay diron di mluluba na mga helicopter ay Black Hawk na gusi 130 na iba na dairan matoon agiyang gaya tama ni man to na diran ni bubedug na dairan matoon. Why? Agiyang utatiba piyak ilerom sa nga video. Iranian sources say the rescue effort was ultimately thwarted, leaving at least one pilot uncounted for inside Iranian territory. So yaman na niya na pitero si agyang kaya Iranian source nas minitarg ultimately o thwarted. Ayaman na niya na taroto pa minitarg agyang kaya Amerika so diran di ka pangiluba si sagyang kaya mga ayaman na niya na mga piloto si sagyang miatero mga ulog. Ayaman na niya na mga aeroplano udi na jet fighter agyang kaya Amerika. For inside Iranian territory, minitarg sagyang kaya kapluluba ni Ranon, sagyang kapluluba Ranon sagyang kaya mismo pa agyang kaya Iran na minitapalak uncounted for inside Iranian territory. Na yaman na niya na gyang kaya ko na kuan. Sabagi uay na deran maton. Mismo gyang kaya Iran na deran maton sa sabagi ugid na miaton ni Ran sa mga pediyan. Wave 93 expands strike across region. The escalation comes as Iran lands the 93rd wave of operation True Promise for targeting Israeli military position and US-linked asset across multiple fronts. Iran Qatam Al-Anbiya Central Headquarters said the strike focused on troop assembly areas and military industrials site in the Tel Aviv, Haifa, Kafar, Kana. Ayaman na niya nagyang kaya di panutulan na iman to atigin na ika 93 din ka wave agyang kaya buka nami arma anakate siya kini Mubarak Sulaiman 200 star ato na rea sir kana ba kami ribata o baka bud na rea mi ribata 200 star na matano minum ako sa kape. Hay salamat kay Mubarak Sulaiman sa 200 star. Uba ka ba na rin? Miyari ba tari mo barak? Guid nakagay na 100 star. Alone. Sa kataw. Matano to. Miya bubende ko mga kabar. Sokuran. Carlo. Allahu Akbar. Giya nga panutulak na. Miya panutulak. Giya nga ipamati anak na. Miya panutulak no to kagiyo. Ayaman na niya na. Aya report si na giya nga aya Iran. Yung tabiyate ang kagiya na aya report na Israel. Na tundog ni Raman na report Iran. So giya mambu ang batian si inagi so report Iran. Kaya tigin na kaya pakalaulada si sagiang kaya kapenimba kami emanto tigin na ika 93 kawib. Amin itimba kami sagiang kaya tidaw man aging kaya Operation True Promise. By the way, paras giya nga Operation True Promise for nagi iniingara na Iran sa nga di ka tidaw kap diran di ka pangasol.
Giya nga imong Hezbollah na iningaran ni ranon na giya ngo tuwa Etenstru. Etenstru. Ema na niyan na kakan sa stru ragami. Udi na pagkanta katanto na ibig sabihin nito. Ibig sabihin nira. Kaya lipad lang usor ko na Yemen. Giya nga ka Amerika na Epic Fury. Gitu. Epic Fury. Tono tumade. Mata Fury. Giya nga man na Iran. Ay mana niya na Israel na kuan ad na kiarkiran kaya lipatan na kan mambuto ang tarkiran na titleiran mambu. So anyway, targeting Israeli military position and US link asset across multiple fronts. So sama na tigagyan kaya khabar na mana niya na piyakalaw did nagyang kaya Iran nagyang adiran di ka pamumba. Apa nargit ni Iran nagyang kaya sudden sa possession and US link asset across multiple fronts. Sudden sa ema na niyan napkagdam 150 di ako na rin Sulaiman ato na pita 100 another 150 star from Mubarak Sulaiman sukra na ki pagariko. Why ana baka apkatep man si kagawad gina na ki kagawad. Mata nga baka ki paki bala sa nga wala kagawad. Epic Fury na ba Epic Fear? Sa iba pun din na Epic Fear. Kana ba? Epic Fury. Fury ndo to. Ay, Fury, nangutakwa na. Pana, masyadong matapa nga. Epic Fury. Ginar ka na Epic Fear. Di, Epic Fury. Yung ta Fury matapa nga. Iran katan alan via Central Headquarters see the strike focus on troop, assembly area and military industrial site. Why? Sukran ka god. Ay, kate miya betiak ne kate Peter Russia gi nga Central Headquarters nga Iran. Ay ako na pianing bagiran nga Tel Aviv Haifa Kafar au gia au suma industrial. Miya panutultan na lepas tano. Iran and separate development Iran foreign minister suggested that the regional actor may be director involved the US-Israeli military campaign. Tasnim reported the spokesperson Ismail Baki pointed out to the downing of Padron Siraj. Giso eman na niya na kaya pa di rin siya di panutul lang nga okay to kita kaya pangaulugan nga yakwan. Mga jet fighter na helicopter agyang kayakwan. By the way, iman to na lima amin reporta miyaw lugiran. Gayno na kagya prescue nira ng uta dua pilot sa giyang utwa mga stealth. Dito pinaka mga burger shout out Jabar Mamatok. Yang uto ang mga stealth jet fighter Iran. Ay man niya na doon na pakaulugon. So mini-record na Iran. So prescue nila na mga tao to. Naya prescue na mga Black Hawk ba pitibara na may helicopter na mga bububa. So sabab sa diran udi ka pangilaya, naya man niya na miya nga ulog ba din. Kaya da yan si Rambud manimba kagiyang ay man niya na military aging Iran. Padisan Nagya aya mapiyon ro nagyang utwa si dungkod miolog sa Iran. Pamana na penggamit sa di ka tidaw. Panangya di ka tidaw pa mana miolugiran. So sabo de man na miolugiran agigira tutundugang utwa dua kwan. Na nalang ni rano to ko kulug. Adem bena seron sa nga Strait of Hormuz. So atigen so iman to agawin na lima timan. Ay man yan na jet fighter agwe man yan na mga helicopter amya nga ulog agya nga Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mapiad no to, mapiad na eh. Iran reject US term as talk collapse. Trump claim loses won't affect talks. Ay man yan nagyang nga ikon BTR totally collapse. Ay man yan na miyada. Arini G kagyang nga Iran. Nagyang nga si Trump na Peter yan nagyang nga tigyan na kaya pamana kinitar kaya po to lagi nga emanan yan na bitera claim loses won't affect talks. Ako na kapakataba ni Ran na emanan yan na kanaba kawala way kanaba paka-apektado siko dia pamana emanan yan na kapakataba ni Ran. Iran reject US term effort to broker
effort to broker a ceasefire between the United States and Iran have reached a dead end. Allahu Rabbi. Ay previous amiyami mitiyara naging kuan Japan agugyan Pakistan. Na sira ni last amiyag broker. Sira ni last amiyag broker asorkira naging dead end. Ay man niyan na miya pasad, miya potol, miya tepedeg yang diran di ipangingimasadan. According to the mediator cited by the Wall Street Journal, as Tehran formally rejected Washington's term and declined to attempt proposed talk in Islamabad. Islamabad na India. India. Ayaman na niya na miya terusi. Agyang iko na mediator, di mangingimasadan, na dinecline agyang ayaman na niya na Iran. So ayaman na niya na totally miya potol agyang bitira si ko kitarga nga adika tidawa ngulalan si sagyang Islamabad nagugyang ayaman na niya na Japan. The report said Iran informed mediator the US demand were unacceptable, effectively halting the current diplomatic track led by the Pakistan. So yaman na niyan mga pagarya na miya panutul in-inform agyang mediator man agyang di mangingimasadan yang Pakistan agyang mga pedian na piyakatokoyran si Trump agyang tigyan demand na udi na US demand were unacceptable by Iran, effectively halting the current diplomatic track led by Pakistan. Agyang na natigyan na demand ka na unacceptable. Pitero nagyang di mangingimasadan sa kapaguluan ni kira nagyang Pakistan. So therefore kapas sa bitiara si kupistok na imanto na minitalas. Allahu Akbar. Aya kinitalas yan na dia pa yaging Iran so kabay yaging Amerika.